الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ما ينفعنا. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. mare muso ko mare mutarin kan danu o allati gana nan salla nabi nim min kam muhammad ibn abdullah adi dun ko non di sahaba non di ko jiddin do sere sere gada nan daga wara ma sikken wa hakaza da man su kunni durusu abubakar to gondi lenkin al aga gemu muharramu atta mundon nagato qasanninga sinin kasu hana hijira oji na da kamar nnwata da rotton nwata da shi na tummi miladiyan adamil vantka siinin kasu nye rundun muwa da zuwa lenka biyarta mu wa haka da lenka tampila adoba ne na njemun lenki alhadina. tirnin don jabi alhadin tirnin nyaruwa da kun yasa haku dona lija bunkin islaminuwa totuwa kubukinnan waɗu halifani allaya ya alla kurasi tanga na shaitani la doya gwalake na nanya alla sagonga nanya farin sagonga al’ilmu kala allahu wa kala rasul tuwa wani kanna kai allati farinti kuma ni islaminuwa fankoron hankoru ku hilibe

الله غنا كنون دي الله تي فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون قد كن كون كن دون كون تير دا غان تكي بيتو دينا نغون دي توانو ين كون توانو قنا كانو الله يا نالا غاليم بانغان نفارين غاليم بانغان يا غا هين تادي تترم بين تادي فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين الله كيا كفارين dawan gumu kubi onu ga girin ni katti Allah dinan gara farin ta batun ya jaga idan fare Allah ga ranya marti ke be an kana yan kana kwani idan kem baka tirni fana be mare mu ken Francia o mare me go da hinu hilli ngari sonin kara hinu ku hilli ya la nun yani ba maslama gun ido sare yan ba masonin kara la

lemina bucin na ngana to ko mbendi sereganta kama ya la e wa jinna nul ba ahil landi walla ka walla in kolonga kure yana wa lemine tangana ko hillina kammo wana tar gemde sawaba fa khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin alla ni tanganda no alla ga no da ga tanga lemina bucin ne e antaga bani to kompendi.

nga nanti jinna nu nyana illa da agada kore me bada. no kumpe te diga mu yakwa diga nyani katto nkasu heti illa ndi nanti labo na labo nga rale mina buchin na nyinko langa dalile nta kusuya oma ngare rewa nabi nyime nga nya oma nga raga martaya wa sunna ka heti khamene kebe gani aga koda nga ni kenni anna lemine ke masati kula ujunu nsikia kula audu bi rabbi lfalak kul huwa Allah kɔlɛ ahudu bi binas walima aya tukurusi kura waye siren tangana ira waye xirisen tangana komi ira waye liminen tangana mɔgɔwbe faren sun na ni kuwayi. walima nasira ta kund'a ye mendi kesuwa sirenni mɛ nasima na ti jin nanu de labo yana tangana de labo raha waye ko tanganakan mɔgɔ allah ni tangan da nan posiren kan. ka baasi in ta yi an na sababunun laka sababunun limine ke tanga an'a yi a ma yi manjare don laboya. no. ko ya farin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gadi ni karai da hotan ga aka mantirni duku gabun yande in kai su wurnu tirni ndi yori nda akamma bana tirni nduku sikomi ayi kai homantin na bani kenya no gadi ka homa meya a ti gadi lemine ngana sare na lemine ke togon kiri abada sare kota nga ina toke bangandini mani ina toke bangandini

a dalilin nimaniya allah fari sallallahu alaihi wasallam a riren mento wankiri ya ibrahim ko ta ga sare yi farin yin mai koi a da ibrahima an taron ga diga ga nga gana sare na'am bitan yi yani ta ga bakka annabi jabi kullu gulamin murtahinun bi akikati tuzbahu an yau musa ويحلق ويسمى رواه الإمام أحمد وأهل السنن بإسناد صحيح فارنت اللي من السوق دي أنت رمضان تنين من كي تمسيغ يواغر سني بكا مغا بتنجر نينا ينطغن قري بتنجر نين قوتا ما بتنجر نينا نكي يلي? لا كيان بذي اذا يا جلي اللي من كوتا قوتا na rataron din na bangani tsoron cikakonni basintai a nabiyin medanya ken bagatin a farenga da golle be ya kita sarara itini ken kabantanni la walla ya gana gano no dima allaga no famindi odinan allahumma amin tirni ndi filandin a ken giri arzantiniya omarai mai goti ya lawaggime yagharin na igon yinkulansi ba kollansi.

ina kisuna hadi hijunga ya garunga na ibugo na mundi iga igungi nkola nusi ni dai sini de ikunna kekia ina honnya bakaya salama gun shari'an ni kiyai kwa amma ya garin ni nkola la nganga li kafir ya ko gabe wa nyana yo kafirin ke jaragin ta kan ma amma hibe ga ni salamin diga men nan ken yakkan ma magango lenya ya tanga wandi gun nyun kola wa magada daga ganyi men nan nyun kola nsi amma hibe ga ni

ke na mosibo besa ranyi miandanya kafiri kempa juntari ameange mbega ni islami nga aki itentu anna mawari nga yagarena nyi nko lanko fe wallahu aala wa aalam tirni ndi sikandi nga kengiri de di side omare nyagare goti na jimmi ni na mini ansi ginte jinya ni dara jinya ko na jimmi ni ansi ginte gemewa ee ado gari duwa wano nga anga na jimmi ni anga kendoa ukoni بمعنى بار الشربي امين من فالجي كي يالا وجمي اسغا دوا ان دواكو ني وكيم بغاتين انتي ته جينتي مانتا كنتان جيميني وناتي الاحاديث الوارده في هذا الصحيح جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم النهي عن شرب قائما والاكل مثل ذلك وجاء عنه صلى الله عليه وسلم انه شرب قائما فالأمر في هذا واسع وكلها صحيحة والحمد لله فالنهي عن ذلك للكراهة فإذا احتاج الإنسان إلى الأكل واقفا أو إلى الشرب واقفا فلا حرج وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه شرب قاعدة وقائمة فإذا احتاج الإنسان إلى ذلك فلا حرج نمني أنسجنتي

nanti anga na minin an taa kun na mini kɛnyan basunta diinan ta an nga. nka har na siginta mini basin ta yi da kɛnyan ko ite haddise kama mana yi kafa ma kunduwa. an kana gari fara ɲɛgada kaban da ɲɛ min babil adabi jukun karanga anga na kana minin sigi. nka anga na hali na mini basin ta de bara a na bi sasa sa-sa ite a a wosire nimaniya nan ta ko. an ka ma kaza ta allah wa minin kɛn keani aho enga au adalle aho enga serebe yangana la ta waya serenni kangana siginta mini basin yi iga en qawago ikundunga anyige anyiga nte angana ta guna nyige kenya haram parenni angana ta guna nyige kenya haram parenni dina sikenga nka darura ganan kita wal mande gunte nanga golira ga Allah wa siginta nyige neke basin ta kenga ona tandangani wa hadal jam'i bainal ahadith qad qala bihi al khattabi wa ibn batal wa tabri ونا تندع عن كه غادي كوما مي كندو غادي كو خطابي أرو ابن بطال أرو طبري أري تنانع حافظ ابن حجر دا أنت في فتح الباري ابن حجر دا في فتح الباري وهذا أحسن المسالك وأسلمها وأبعدها من الاعتراض ورانك كهوما دي مغو كندو أيام بسنتا ننتان عرني هذه سوق كتو كتو مي ننتا كابنتيني ننتا جمان ميني مني لا إدي كهوما مي كيمو فتاوى اللجنة الدائمة للبهوس العلمي والإفتاء جزء تنبي لدوه اللندن دارين كارا كاميرو أنا يودي كوني إتي الأصل أن, يشرب الإنسان أن, يشرب أن يشرب الإنسان قاعدة وهو الأفضل وله أن يشرب قائما وقد فعل النبي صلى الله عليه وسلم الأمرين lidda lalata ala annal amurafi daalika wa sicun. koma gana koma gobe ita faren da ke gwalle dabari. a kudan a ko ina tiyi an kana sigin ta mini hoho ntanga. nka an nan ta kunan minan iya sireni. idan i ka homa me ke mugadi. o wa amma hibe gani ni duwan yakeya duwan yabe nan ta kan na jin minan nan duwa. naam hadisu laya. nka tuwanunti ke masade masa na an kana jin mini konni. حديثه وصلنا دون امسها وكنديتا وتا الله ما يكون يسري بغا دعان جه كنني وانا كند نعمو ايتي ا إيه. حديث بنو غرايا طبراني دايل في الدعاء وابو نعيم في الحليه والبيهقي في الشعبه من طريق جابر بن يزيد الجعفي انا ابي جعفر انا ابي جعفر محمد بن علي بن الحسين قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا شرب الماء قال الحمد لله الذي سقانا عزبا فراتا برحمته ولم يجعله ملحا أجاجا بذنوبنا تي كاريس كندو أبوك كل بنوغة دي كندا تي فاريني أغانا أوتنا الحمد لله الذي سقانا عزبا فراتا تي برحمته تيه النينغا ولم يجعله ملها أجاجا بذنوبنا أما جيك نيودانغا نسابين جيا أغا غاتيغاني تو جنوبنونغا كي حديث كندو وهذا اسنا وهذا إسناد ضعيف جدا كي حديث أسنا دولم بنتيني دي مغسري إذا ديغامو كنونا ابن قدامة قد ديغامو ابن قدامة تي مغني نغندي أتأمل جعفي فكان والله كذابا يؤمن بالرجعه اتيك جوفي بغير حديثه كنقول والله garantie يعني garantie ان حديثه سنده سقايا لا ديغام لا غنا ان ابي حنيفه اتي ما لقيت في من لقيت اكذب من جابر الجعفي اتي ما سترج من لماغي بي غارنتا دين انت جابر الجعفي كب غير حديث بالله وتركه يحيى القطاني وابد الرحمن بن مهدي والنسائي وابو احمد الحاكم أن تهذيب التهذيب التهذيب جزء هيلندي دارين كارا أرو ايه هيلو ثم هو مع ذلك مرسل ساجيتي أريسك حديث مرسل يعني اتغدي ابن عبد الهادي في أحاديث منتقاة كما في الضعيفة لشيخ الألباني الألباني قال حديث الضع... ضعيف الضعيفة والحديث ضعفه الألباني في الضعيفة دارين كارا وجون النغتي كموه اللي أدو حديثه اللي آتي فلا يصيح مرفوعا نهاريسك كوريكات فارين أنت سهنا ابن أبي الدنيا أقبه حدثنا إسحاق بن إسماعيل سنا جرير عن عبد الله بن شبرمة أن الحسن كان يقول ذلك إذا شرب الماء ننتع الحسن أغانا جيم من وهذا إسناد صحيح عن الحسن

قل لسرو هنن سراغوا لنا الله بطو الله ويقلني تيا حديثا غمنا كيا مارم ولا يغنا الله غنوا مِنْ دودينا اللهم امين <applause> الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماري مصنين كم ماري مترين كان دانو دروس أبو بكر كم ما هيقو يغري لمن يغرسي واسوكو من تنكويني كيواتي ألنكي على هادين كوتانا ترنين دوندو جابين دونغا هماري ميغو ترنين دي بكا إنجلان sirebe na baralla laga na ya duya wal matasai e, wal matape Mwona wani ako bara watni watani ni a ni watani safaye na safayen jungi duya watanga na jungi lami na bucin nuna na kortendo tangana yarenya ma na ntiwa tangana kurtain dole dabarinya almuhim ina a jungini wani yanantawa hobo ikwotangana a ganin kuranar baneya ya, ya la wa gemme. Diga menta baga ke me

يا المسلمين قران واذا كانت التميمة من القران فقد اختلف اهل العلم في جواز تعليقها والصحيح انه لا يجوز وبه قال ابن مسعود وابن عباس رضي الله عنهما وهو ظاهر قوله زيفة واقبه بن عامر وابن حكيم

ارى صحابن عبد الله بن مسعود وكن غني ابن عباس وكن غني ابن ظاهر قوله زيفه زيفه دجامي بن عقبه بن عامر ارى ابن حكيم يكون تكون انت كبه ابن مسعود تي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول Ina ruka wa tama'im wa tiwala shirkun, rawahu Ahmadu wa abu Dawud. Abun masuduti damugu farin a gatini, masandu to masandu hillakafin masando, aro ba gano, aro na yagarin da yugon kanun di kuwa walmani baran di meya a ta yana ahmar da hadis ke hilla, aro abu Dawud an taru ga digamin din Kungati ni basinta agane kurana banea, agane kurana banea, komi, kula auzu ni walma ayatul kursi, walma duangye go wakaitin no gonanga rajongidi baaganga, onati hono konanti... ...awagemme. awageme, ngawana tandangan di kula asanga tuanum di gamem pangkanga kebeya, keni antagemen nawara mareme, Maka buwara kemuru sumuru duudangan kemas alakama. maka bugura ragai muru dura ke ala kanma saurayi ko da waye nanti anga tu muwadin talibu kuma na kyan gwalle dabarun ne ina tike saha ta haƙe kulawu da birabin nasi isaha ta kame anna na na a cikin buga da na yanka ya kesu faren dabari na mana sauran ya ka abada ta hada ti ke saha kuniya. قرآن يمير قولين دين يقول <سؤال> أعوذ برب الناس قل هو الله قل أعوذ برب الفلق أقول لنا ما سيدو والمن والما أننا خرجينا أننا ينقاينا هو مني كسوا أما ناسا الناس ناجم بغندينا ينقايا وما غرفارين قول لوند دي وران تتنا ودغنا إذن كم بغتين كسوكه من الله تونا أقوى أنني ساقه وراندي أنني قوليني ما سيدو يا أنني قد غريل لنا أذكار والمساء أننا سايكات الكتابي حيث المسلم. min adhkari sabahi wal masa diga mu kuano nga hadisu kuano nga dua ngu muslim anna nyanka palle manga nan tanga anga aya no ndaro hadisu aro dua ngu be karagandi nga kengiri ...murtane o mari ...atike ati kina wa france sinotam... agamari le hakrendi amakka amabugu

anya ren hoga bi ati ya go ke ha junga ya go mo kita kempe tile i hai hai ndini ai hai go ga wa gume go kita mi wa france nke go kita aga na ko na ntanga france kento go bana nyeme la kempa katinga anyi me ga tunanti alla way munyini basin tan nan ta go na go ke dugo kite na nyi me ga koi anga tunan tuna ntalla ntanki na duku sino tammi sino tammi do wa ga makai tinkita akibaren kinan nunda. ako ni wali awliya onon daga ko be no ganya kibare nga indi gamu hikedi gella nda yugo ngara wayrni alhamdulillah yugo ngaran tarni anga na talla way allah tatta gonna dugo islam ma gon shariya nga killen kin nga anna yugo ke bugandi na nyama yati mankanya kaya gon na bugutan ken nya gare sobu nya anna na yade anyi me ga yugo ke rakena ngare allah ta gonna dugu ya gare igo ke ga da be bugandanga sagana ya kempa ga tinga yugo na nga kan kari be sakundi ni soni da ya garunda khere gere ya gema ga kada nata nga anga na munda anga nata nga duku har tampile sine serenta gini nga hore ide anke nanki dugu anki na gana irini lembani lemu wamma anki na ya ukti karima anda golli burgore nya anda jamba anda nki na dambi mgendi wa alla nga nga kabuno kwa igu aga ga imi ga nan cebare ga kanu allai maga wandi remi tuna ya gina ndaga ta nyi menga tangara na bure muru an gen pai europe sino ta ke sino karago am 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 maki ya gare ya kella yana kanu allai an ga kanu allai an na wandi remi ta an ta ya gudi wal man nan ta ga kata ya nan ya harande sine su tabane an na mu ko am dikida ya la kai dikike te kendo ya gare ke tonyo denka Ampai tonyo ya.

إذا كم باتين عارن أو دي سوا بيا أدي كمين سوران تكوني أدي كمين كبين صورين كرا كم مشكلة عنا نونا سرينا أوه مرن الله ما قال لنا سبرين يرانا حق رسلك نور يجون دو يعارون سكوب مانتينا إذا هو يجونا هو يعارونا والله أعلم ترندين دي تومون دينا كن غير سنة قالوا ما رم يقتي سلسلة بول عنا والما سلسلة الري والما سلسلة الدم الاستحاضة وتنيني أرنو سلقة

tanjinga dugu tani hoga be ya har misire no gondi bo aro gari ya gare be alla ga nan jara bitti hore hore ngatenga hore ngato go bakanga nanyi lada hore heti yi sare hore heti ya gare be alla ga nan jara bitti kenga anna ututi alle wattenyen kenga hoga ke be tu ya garundi kenni qasusu hore ngar na nga kenga ni ere gilinga amma serebe gallinga na lada an sogi nan ga tugorniya sa so diga mu kunya kamma aka mandiken kitenni maniya idan onati

وهو مذهب المالكية وقول للشافعية ورواية عن أحمد واختاره ابن رجب أتي كي واتندم بغني سريبيا كي نغانو غرا كوبي نوكو ساسا أكي أراندتني نا إنكي نو وغتن دم سال سودا من أنتي ورا جوغني نسل يونغ سودا غني مالك مذهب النكاي أرو الشافعي أرو رواية بكا أحمد مغا ابن رجب دكي غا سوغاندي كي نبغتنغ أنا ورا ما نارو ya garu be no hore baki ya annahu anna, anna kusil londi man nay rame yetu kudo hore ke ma mun nga ga me aga misire me gendini wal magasre be ganay hankan jambi na nga dude manati yoke ya kudo timen na ma soron toro arno sulla ga hiyandi bakka ku ni ya, ya har nan to ko salle busi alla yam pamma ga nan to ko na hankan jambi alla tan na taya siya gare be ga ganon aga kyal hala de an na bugu Allah ta laga na kama bugu ta ka wa daga na ka sa ndi no baski ki aka kun bate hiti a ta du ma ka wa ta ɲani Allah ka na daga su ko man ta laga yan amin. Tirin ni yarun ngaro lagare kem bugu gambia o ma ari goti ti yala yakare na mbugu na ti wa daga na da wa nya ndun bɛ na da kiri nda kati Allah di na ngana daga wajun jun dun nya debe ti debe ma har debe mena ko daga wajun jun di yakare nga na kam mi igun a rijali igun a taronu ya na wajen a fitinan goma ga sasa de, a fitinan gaba ga kebe haike kundu e tuwannu ya daga iti dawon ana igon doya ganin su a kan masu resura wani yanar da'in ya iti farin ummatun su kirna na hanyar kube yano ga lagari kebe faikun ya هونو تي غارين نمبونا داوان دبر هون في عموم الخطاب اتي بار التي كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله آية كوامة سورة عمران على عمران نغندي آية كامير التموندي إتاغا ألا ألا إمتي أغنى أمتون نجوه

anni kutallem lemma goiti ho ya hibe sirengani idi ku ni kun dalilen yananti goro ya wa ni alla dinanga ngaiti ya garen na hibane kurasita e ikunta kabande kitan anti ya ngajundi harande kaniya ya garen na mabuguta na nyaadi zum haramin ta andai da dawanga anyiga abake ke fitna maganyida kwa ga jarabi ne dai An ya gareke ga nne yi gunna maga jarabi ta ga nenga ke nga nanya itarawai bakana daga wajundi wal masurun nari dinan kwa ngutaya ko kuna tandangani ya gare nga na ta guni kandi agi men nya garun karangu ndini basin ta kenga masalan ya karamu nga nonga abi men nya tidi wal malamina bitunu beno kama baliga wa yi karangu ndini basin ta keya wal mabi men nya garunga awadarsun kinniya kawandini sahaba ya garunyi daga na kara Allah farin ka gumunga ba sun take kwa amma ya garin nan buna daga mikronga misirin no gondi wa jundiranunga debeti debe nan bugu tangara da dawanga ya gare golle hati de ya gare po gabe madunga ya har nan bugu telenga tanga wa jundini mana daga rajon kanu nga ya gare paske kanella wa fitinan kin na igon kwa igon che hemo gondo ya gare che bana abada yaga igoi gwa na ngai yaga rentren kana ga wajundini aga ne kira <muchimitra> wayi ngona na fitna nan jarabi yaga allati wama arsalna min rasul il wama arsalna min qablika illa rijala nuhi ilaihim aw kama qala allah allati ma khifa an kan muhammad mida sun yi gorunyi yaga re khifa rentanunga yaga re mbani madumi khini يا غرون قولني التا غني اي كوا ننتاو كومبين الله يمتي وقرنا في بيوتكن ولا تبرجن بالتبرج الجاهليه الاولى ها اتقادي وذكرنا ما يتلى في بيوتكن من ايات الله والحكمة انت رون اي سوره الاحزاب نغندي ها أه؟ وغنا اي هنا كبي كوا وتنجيل اي سكندينا فارنقتي وبيوتهن خير لهن يغرق كمبو كن ينبسي دين دينا أبو داود هذا دا حديث كه كم باتين عمار يا مأخذ الكريم إذا شيخ الألباني إذا ترندي إذا ترندي يغرين نمبونا ندق الدعوة عن الألباني غني شيخ الألباني محدث الد محدث العصر محمد الناصر الدين الألباني أتي هذه في الحقيقة بدعة أخرى ما كنا نسمعها من قبله

عندا جيم فارين الله تغيير الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله نبينا محمد واله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ما ريموسونكم ما ريمتركن دانو وراسكوم انتكو ني او كيمبرتغا دون نندو دو كواني ني ولا الله خير يودا oga da waran nukube kenni ya garen nambu nanti wada wajundi nanti wada kawandi nanti wada igundawa. dawa anga tagoni sezi nga yugun ngano mikoro ngano nga awa yugun fitnana ya garen do yugun ngan jagan bin qusu salama gon shere nga karn a awa kabana magantati al kaaba iganay tawafu nga wagati be yugun lo ya garen suwa nyagan na tawafu nya salama gon shere nya me andu kenga ka kenga he yugun do ya garunga nyagan bin nuqusu aharamun tenyani sariyan nogondi wa Allah yaga na Allah gana khairi yo Allah kanda Allah gano sutura Allah gana leman ka gonyo dan ani Allahumma amin wa kunin dan Allah durusa Abubakar goli nganu suya Umar Abdullah kamara o wankuni ma France Haruna njayi o wankuni ma America umaru suguna Sheikh Umar suguna Murtane durusa Abubakar manke de ambassade wa ne Pont Noir wa hakadha ki waghati ya garin qasinga a hatim malingara kin sawa ni ma ya wadduwa na Allah na ya na tauralla wananye mafiya wa haka da alisa muragabu hukunyi katanga ne masila masu labarajaga faransa hukunyi katanga wa haka nan da gawara na ibrahim sakira murutani bintu yatira tara lume nan da gawara aishetu jawara lume kumba jawara nan da angola. oku yin daga katara su kuma mante nga wa haka da dogara mun ya kawo si sogo pontu na aro oku yin daga katanga magan konna te abbas wagi amerika oku yin daga kati durusa bu kar gol nya nanu suya oku yin daga lakati salami nyu gum manda ya garim manga serebe gara de mande nya miside ke xibare nga gellana joppe foran tam mun gani ya abada serebe gara golli sire nya na o de ma nan kinya make no quya misiren de mandanu golli sire nya o wala nya gana alla ganina buruku jidi Allah ganti tiw turan dura kondi arna barke sagi batendi seresu angada gori bane bugandi arna nyanda arjanna kaya arjanna no kondi Allah gada Allah fare ngada ko Allah gana nyake ngan qaharsa wa gango ngalakati besu ya harsa misire ke gollenga bara manyeme misire ngollem manyeme o wadde mai murnu harsa o garni katti gollu be ni sasa kem payi e misire ke portun khibareni serebe garaway wadde manati portununga laqube no garno misire ngabane

wa hakadha ro portu nulonde na khair ko mantenda serewa serebane ra wai o ha junga golli sirinyanga angana nyanda nyanyi miada ngani misire nga ama portu kita misire ama sian kita halalla ama sima kita o ha junga kusuya kenga nagri bakano nga khibari sikandi nga serebe ga munde groupe keno gondi kom serega be watir ni nanti wa munde illo daga keno gondi anga na mundana lodda daga keno gondi golli goti heti laqin ngi tenya ni drusa bu bakari islami sun bana di allati faranti o gar janna kitam gisi imbenga to to go bucinne ke ya o ta go menni kenya yi na gollun qalasi allah da idan alla way an telefoni muron sahana na jamane indikatifun saha na saha yugo mayagari yugo ni muron yaga nan na hatan panci yagari ni muron yaga ni anna ni bari yugo ndo yagarun ta groupe ya groupe bana nikiani

سرسو كو واجون دو كترين كنا او وان كوني ني او وان دتي الله اي الله سلاما اغا غتو دينا غا غون اغا الله غنا جنن نغوندي او دو الحمد لله او دو كوبي نو غما مينغاري ال ار جنن يا رب العالمين وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك Omungu Umarin o ya gare goya a dina ni luntanni jakte ya kataya kote divar ke